Komisaun F Parlamentu Nasionál preokupa ho ai-moruk sira ne'ebé fa'an liuhusi média sosiál ne'ebé sirkula iha territóriu laran. Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, Maria Gorumali Barreto, kestiona legalidade husi ai-moruk hirak ne'ebé sirkula iha rai-laran ne'ebé ema fa'an liuhusi rede sosiál sira. Maria Gorumali hato'o preokupasaun ne'e iha plenária segunda ne'e, tanba ema barak ona mak sai vítima, tanba alegadamente uza ai-moruk hirak ne'e, ho nune'e nia husu governu bele tau atensaun ba situasaun ida-ne'e. Situasaun iha Timor laran tomak, liuliu ha'u haree ba iha situasaun ai-moruk online, sira ne'ebé mak komesa tama mai iha ita-nia rai-laran, livre loos, ema sosa livre, i konsume mós livre hotu. Ai-moruk sira-ne'e tama mai iha Timor, mai husi distribuidór ilegál sira, tanba la rejistu iha Diresaun Nasionál Farmásia i Medikamentus. Tanba ne'e la iha kontrolu ba iha ai-moruk online sira ne'ebé mak tama mai. I tanba la rejistu legalmente, i sira la kontribui ba iha taxa ba Estadu. Ne'e mós fó impaktu ba ita. I ai-moruk online sira ka ai-moruk Viagra ilegál sira ne'ebé mak tama mai ne'e, kuaze ikus-ikus ne'e, ema mate subar-subar de'it iha hotel, ne'e iha Dili laran ne'e, kuaze ke iha semana ida kuaze iha kazu rua ne'ebé mak akontese mate derrepente. Mas ita haree katak iha Timor laran ema balu la kontrola nia kondisaun saúde, no kada vez iha tensaun sofre moras oioin, i nia konsumu tan ai-moruk Viagra ka obat kuat sira-ne'e. I derrepente, i fó risku ne'ebé mak mate aas, ita haree iha semana kotuk ba, se la sala, sai iha média ne'e, iha ema na'in-rua ne'ebé maka mate tutuir malu. I ida-ne'e situasaun ida ne'ebé maka ita bele dehan katak ameasas ba iha timoroan sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hateten, tuir loloos parte relevante tenke halo ona intervensaun wainhira produtu hirak ne'e la iha lisensa ruma. Tebes informasaun ida-ne'e ha'u sente katak ho akontesimentu sira últimu, alerta ba governu, liuliu Ministériu Saúde, ho mós parte sira relevante iha setór ne'e atu regulariza ona ajénsia sira ne'ebé ke importa ai-moruk sira ne'ebé ke nesesita fiskalizasaun hosi autoridade sira antes ai-moruk ne'e bele tama iha Timor. I ne'e ai-moruk ne'e temi ilegál, maibé sira-nia distribuisaun ne'e aberta ba públiku através de kanál média sosiál, hanesan Facebook, sira halo promosaun ba fa'an ai-moruk ne'e. Tan ne'e mak tuir loos Ministériu Saúde sein iha alerta husi ema seluk, sira bele haree hela husi promosaun sira iha média sosiál atu halo intervensaun. Se husik hela, signifika katak ita la obedese, ministériu relevante la obedese ba regra sira ne'ebé iha i faktus kuandu ema mate iha situasaun sira ne'ebé ke mate derrepente, hanesan akontese iha Hudi laran ne'e, tuir loos ne'e, kulpa ne'e hosi autoridade sira kompetente atu halo ona intervensaun sériu. Hanesan Viagra i mós hanesan ida seluk fali Vita saida mak ne'e. Ne'e promosaun aberta perante públiku. Tan ne'e mak se ajente sira iha setór saúde alertadu ona diretamente através de promosaun sira ne'ebé sira halo. Se sira la iha lisensa, nusá mak sira bele fa'an ai-moruk ne'e? Tan ne'e mak señór deputadu sira, se ilegál tuir loos halo intervensaun ona. Ha'u fiar katak sira brani halo publikasaun perante média, tanba sira iha lisensa. Nia sei la halo promosaun iha média sira, kuandu nia la iha lisensa ou nia halo ne'e ilegalmente. Tan ne'e mak se parte saúde mak fó informasaun ida-ne'e, tuir loos sira halo intervensaun ona. Oras ne'e daudaun, ema barak mak fa'an ai-moruk liuhusi média sosiál iha territóriu laran, nune'e deputada ne'e nafatin husu ba órgaun kompetente sira atu bele kontrola, nune'e bele hapara sirkulasaun ai-moruk hirak ne'e. Mateus Romário, Luciano Amaral, GMN.